Yaꞈ hk'aˇ aˉ vaˬ hkawˇ tuˉ k'o yaw tcuh laˇ kaꞈ tìm bòn son k'oˆ teˇ maˬ tuˉ k'o yaw hpehꞈ-aw le. Awˬ nu ve k'o a yehˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ. Henˇ ve chaw teˇ cawˇ cawˬ สี่แยกมองเอก k'oˆ daꞈ dawˇ pui te teˇ taˍ rai, maˇ teˇ rai teˇ rai k'oˆ ve, tìm bòn son, สี่แยก na bòn son. Aˉ vaˬ saˍ laꞈ te-a leh le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aw mawˬ chehˇ mehˍ le. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e te leh tawˇ kaꞈ tawˇ g'aw g'a-e. Liꞈ hpu tawˇ g'aw k'oˆ piˇ k'o, suh iˉ htaˇ kaꞈ g'aw jaw ve yoˬ. Hk'e te leh hpu taˇ shaw ve yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui maˬ g'aw jaw. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ ve g'aw jaw ve liꞈ hpu chi htaꞈ caˉ daꞈ leh kaˇ jaw ve yoˬ. Saˍ laꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˬ kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Awˬ te tehꞈ k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 chi ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve le. Ka naˉ ehˉ 35 maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ka naˉ ehˉ 35 chi chi hk'e k'oˆ a ve law, nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ piˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ehˉ 35 caˉ daꞈ leh, teˇ cawˇ cawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ htaˇ g'aw hk'e ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ chi k'oˆ maˍ piˇ-oˬ le, Htaiˇ hkawˇ te leh awˬ te tehꞈ k'o, cawˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aw lawˉ piˇ la ve maˇ heˆ aw le. Ngaˬ hui awˬ g'aw lawˉ piˇ la maˇ heˆ, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ peu ve liꞈ ka naˉ ve 23 ehˉ 6 te leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ leh awˬ hk'e leh awˉ lawˉ yoˬ maˇ jawꞈ caˇ sheˍ htaˇ, caꞈ k'aꞈ teˇ k'aꞈ heuꞈ laˇ leh paw hkuˇ htaꞈ piˇ, paw hkuˇ yuˬ leh awˬ hk'e leh, shiˉ peuˬ shiˉ nyi htaꞈ yuˬ leh shiˉ peuˬ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, shiˉ nyi k'o yawˇ awˬ pon hkawꞈ nyi hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ pon k'o shiˉ nyi hpehꞈ ve. Hk'e te leh chi ve htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 15 ehˉ 21 te 22 awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, caꞈ k'aꞈ awˉ lawˉ teˇ k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, chi ve chi awˬ hk'e leh caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ ve a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ ve awˬ lawn liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e caˉ daꞈ yawˇ na maˇ g'a taˍ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ ve awˬ suhˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ na maˇ g'a taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'a te ve teˇ ceuˬ le chi liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ ve htaꞈ juˇ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve, awˬ shiˍ awˬ nu le awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le oˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na k'o co ha hpawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh liꞈ hpu chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ dawˇ ve laiˉ pawˆ kaˇ jaw hehˉ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na g'a jaw hehˉ. Hk'e k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le k'o nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Leh liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve k'oˆ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Leh chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la tcuh gaˇ ve, na g'a tcuh gaˇ ve, shiˍ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ehˉ 35 laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi ve teˇ cawˇ aꞈ g'aw hk'e a le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e leh, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi ve caˉ daꞈ leh htaiˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o hk'e leh, การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ Chi hk'e k'oˆ a ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e te maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ chi ve hk'aˬ ma vuiˇ leh hk'aˬ ma mvuh ve law k'o, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ oˇ hk'e ceh mvuh, oˇ hk'e cawˬ mvuh leh awˬ hk'e leh oˇ hk'e le te vuiˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o awˬ hk'e leh, piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ maˬ เหตุผล ca ca k'o, มันไร้เหตุผล k'oˆ gaˇ ve เหตุผล maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ Piˇ ve chaw g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw hkawˇ maˇ heˆ awˬ liˇ hk'awꞈ htawˇ mehˍ ปกติ k'o chaw yaˇ k'oˆ laˇ yoˬ law k'o hk'e leh g'a ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ve le le. Piˇ ve k'oˆ ve chaw peu-eˬ ve law. A heˆ leh, a heˆ nawˬ a heˆ dawˇ yoˬ law k'o, yaꞈ nawˬ ve hpu gawˇ peˬ ngaˬ piˇ-aꞈ le. Nawˬ doˆ hpfuhˇ ve hpu yuˬ laˇ teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve kaˇ g'aꞈ la k'o ngaˬ piˇ-aꞈ, ngaˬ g'aꞈ k'awꞈ-e. G'aꞈ puiˉ-a ve kaˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'e leh, piˇ ve k'oˆ ve chaw hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw yoˬ law k'o hk'e leh hk'awꞈ htawˇ mehˍ le maˇ nawˇ-a ve yoˬ tawˇ chi hk'e te yaw ve chaw. G'a ve g'a awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o nawˬ g'a laˇ ve law ceh teˇ diˬ lonˉ g'a laˇ ve aˬ, teˇ kaˇ g'a laˇ ve aˬ, teˇ g'aˇ g'a laˇ ve aˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ laˇ ve aˬ. Nawˬ piˇ-a k'o peu-eˬ ve, k'oˆ gaˇ ve nawˬ hpu teˇ ha cawˬ ve law k'o hk'e leh nawˬ hpu teˇ ha yuˬ leh hkaoˍ monˇ vuiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ peu-eˬ ve nyi nawˬ hpu kawˇ piˇ awˬ hk'aw hpu ha cawˬ ve. Hk'e k'o htaꞈ ma teˇ ha lehˬ oˇ ve, oˇ teˇ pawˆ hpu ha k'awꞈ zuhˆ ca ve le awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ ha cawˬ g'a peu shehˇ-oˬ. Chaw hkawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve awˬ piˇ ve awˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ tehꞈ k'oˆ-a. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ Yoˇhanˬ lehˬ bon hkawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ca maˍ-e htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ Miˍliˍtuˆ k'oˆ ve venˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ-a leh oˇ kaˬ lo maˍ piˇ-a ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na tuˬ loˍ ve mehˍ le. Pawˇluꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ awˇ pawˆ tehꞈ ma maˍ ve law. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ shu hpeh ve shu tiˇ pehˍ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o awˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ k'o ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ hehˉ k'oˆ ve le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ huiˉ maˬ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2 Kawˇrenˍhtuˆ leh mawˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o 2 Kawˇrenˍhtuˆ leh 4 Kawˇrenˍhtuˆ aꞈ ngaˬ huiˉ maˬ g'a ve k'o chi teˇ hkui 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2 Kawˇrenˍhtuˆ k'oˆ-a ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ leh awˬ hk'e leh 3 Kawˇrenˍhtuˆ chi maˇ mawˬ-a ve. Yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ca maˍ-e htaˇ, taˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chaw, awˬ yanˇ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ g'awˇ ve maˇ k'a hkanˍ haˍ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve ga piˇ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ chi awˬ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'ai htaˇ, nawˬ Maˍkeˍdawˇniˆ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ g'a k'ai, Maˍkeˍdawˇniˆ k'oˆ ve chi Hpiˇliˇpiˆ cawˬ le, hk'e te leh Hteˇsaˍlawˇniˆ cawˬ, Beˍriˆ cawˬ, Hkriꞈ caꞈ Hpiˇliˇpiˆ le, hk'e te Hteˇsaˍlawˇniˆkaˍ leh Beˍrawˍaˍ, Beˍriˆ chi ve shehˆ ceuˬ cawˬ cawˬ, nawˬ ve geh awˬ kaꞈ yawˇ k'ai leh awˬ hk'e leh ca shaw-e ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ga taˇ piˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve g'a ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to nawˬ kaꞈ k'ai ve, nawˬ k'ai leh awˬ hk'e leh Eˍhteˍ te leh, Kawˇrenˍhtuˆ te leh, Kawˇrenˍhtuˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ la leh, Eˇfeˇsuꞈ a maˇ loꞈ, Eˇfeˇsuꞈ awˬ hawˉ paˇ Miˍliˍtuˆ k'oˆ teˇ hk'aˇ chehˇ awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ teˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ teh-a leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve, yawˇ loꞈ la laˇ k'o, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ ve law ve pa taw leh, yawˇ chi Eˇfeˇsuꞈ k'awꞈ la htaˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ a maˇ loꞈ-e. Awˬ hawˉ paˇ awˬ ceh Miˍliˍtuˆ teˇ hk'aˇ awˬ ceh chehˇ-a ve. Hk'e te leh Eˇfeˇsuꞈ ve ผู้ปกครอง le, Eˇfeˇsuꞈ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'uiˬ k'oˆ lo naˉ, awˬ g'uˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kuˬ ce leh awˬ hk'e leh Miˍliˍtuˆ teˇ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, maˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpaˆ daꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ yaw-a ve tawˇ hpehꞈ mehˍ sheˍ ve le yoˬ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh awˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, Roˉmaꞈ venˇ k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ shu hpeh leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ htaꞈ shu tiˇ pehˍ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˍ nyi teˇ htaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ yaw-a ve, nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ-oˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ g'a ga tuˬ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ nyi teˇ htaˇ le, htaiˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ hk'e leh, ทุกอย่างที่ข้าพเจ้าทำไป ข้าพเจ้าแสดงให้ท่านเห็นแล้วว่า โดยการทำงานหนักเช่นนี้ เราต้องช่วยผู้อ่อนแอ ผู้อ่อนแอ awˬ g'aˇ nuˇ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh hpu taˇ shaw leh awˬ hk'e leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca ga tuˬ ve te chehˇ ve law. Hk'e te leh choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to, nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ, piˇ ve chaw awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ te g'a tuˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ g'a te ve. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh piˇ-a k'o peuˬ ve, piˇ-a k'o peuˬ ve pa taw leh nawˬ g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ maˇ tcaˇ leh te ve law k'o te maˇ g'a k'oˆ ve. Htaiˇ ve k'o chi hk'e k'oˆ a law le, chi ve caˉ daꞈ leh, โดยทำงานหนัก Kanˉ g'aˇ hteꞈ uˉ kuiˬ caˇ leh te k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ uˉ kuiˬ caˇ leh te maˇ yaw law k'o, nawˬ awˬ pon tuˬ nawˬ piˇ g'a k'oˆ ma le. Teˇ hinˉ kaꞈ, teˇ meunˍ kaꞈ, ka teˇ shehˉ kaꞈ, teˇ laˬ kaꞈ nawˬ vuiˬ tcuhˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ mvuhˇ aꞈ vuiˬ piˇ k'oˆ a nyeh. Aˬ, nawˬ ma te naˍ mvuhˇ aꞈ ca vuiˬ piˇ oˬ hk'e a. Naˍ mvuhˇ aꞈ piˇ a kehˉ k'o, oˇ ngaˬ yaˇ ca mvuhˇ aꞈ piˇ loˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw shu aꞈ piˇ maˇ g'a. A shu yawˇ to piˇ taˍ leh shu aꞈ piˇ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ maˍ laˇ chehˇ ve chaw uˉ kuiˬ tcuhˇ leh henˇ yuˬ te jaw sheˍ ve a. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve awˬ hk'e leh, yawˇ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ a ve chaw leh meuˇ hpawˇ le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ a ve, shu aꞈ ga piˇ ve g'aˇ nuˇ chaw aꞈ ga piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ haˍ g'awˇ ve Hkriꞈ yaˇ mawꞈ ca ga piˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, hkui ve kanˉ shaˍ leuˉ leh piˇ ve k'oˆ ve chaw g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve hk'e k'o, piˇ ve chaw hk'e leh nawˬ uˉ hkui tcuhˇ leh te maˇ yaw law k'o maˇ sha mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ve lehˬ piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chaw dawˇ cawˇ a ve le. Chi hk'e te te yehˇ hk'e a. Saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ awˬ hpfuhˇ taˇ taˇ laˇ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ te yoˬ mehˍ maˇ hk'a, chi loˍ mehˍ oˇ loˍ k'oˆ piˇ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve vaˬ, g'a ve lehˬ piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, hui gaˇ ve, g'a gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw maˇ na gaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ piˇ k'o peuˬ ve law, nawˬ piˇ k'o sho-eˬ ve hk'e le ve law. Chi ve caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, uˉ hkui tcuhˇ leh, liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve le, nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw aꞈ ga piˇ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ laˇ le chi teˇ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw cawˬ ve chaw leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le k'o hk'e leh, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ Haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ chi awˬ hk'e leh piˇ ve awˬ bon uiˍ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Htaiˇ ve k'o hk'e leh hk'e k'oˆ a lo le, ความสุข ความสุข k'oˆ a law. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve k'o awˬ bon k'oˆ a ve, bless, Kaˇlaˇ ve kaꞈ awˬ bon k'oˆ tuˬ yoˬ le. Piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh piˇ laˇ paˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, piˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha เป็นพระลักษณะของพระเจ้า G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha. Chi pa taw leh G'uiˬsha yaˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le piˇ ve aꞈ maˇ haꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha chi yawˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Nawˬ yaˇ nawˬ shuˍ ve a heuˆ gaˇ leh ขอโทษ mehˍ le. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a k'oˆ shu ca nyi la leh, oˇ nawˬ yaˇ chi meh nawˬ a shuˍ neˬ, oˇ nawˬ yehˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ shuˍ a yaˇ-oˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o shuˍ jaˇ maˇ naˬ hk'awˇ kaꞈ nyi k'awꞈ leh k'oˆ leh, a hpaˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ tiꞈ, shaˍ tiꞈ tiꞈ mehˍ, shaˍ tiꞈ tiꞈ nawˬ yaˇ maˇ heˆ naˍ maˇ shuˍ. Jaˇ yoˬ, ngaˬ dawˇ ve oˇ hk'e k'oˆ puiˉ law le. Shaˍ leuˉ leh yawˇ ca k'oˆ a htaˇ awˬ miˇ ma ca k'ai laˇ, paw htawꞈ ca k'ai yoˬ lo jaˇ yoˬ. Yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ shaˍ taˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ cawˬ k'oˆ ma, yawˇ kaꞈ shaˍ bawˆ haiˉ ve teˇ g'aˇ pa pa a sho k'oˆ ma neˬ le k'oˆ k'o, k'awꞈ dawˇ k'ai-o le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw la, oˇ yaˇ chi meh nawˬ a shuˍ jaˇ neˬ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˍ hk'awˇ kaꞈ nawˬ a shuˍ jaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ nawˬ a shuˍ jaˇ, naˍ paw kaꞈ nawˬ a shuˍ jaˇ k'oˆ la k'o, peuˬ k'ehˉ te nyi ma sha ve le. A hpaˍ liˇ yaˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh peuˬ nyi ma sha ve. Nawˬ a shuˍ a k'oˆ laˇ ve pa taw leh nyi ma sha ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a maˇ shuˍ, nawˬ yehˬ paˇ chehˇ ve chaw a shuˍ a k'oˆ laˇ peuˬ, nawˬ cheꞈ naˍ tuˬ ve lehˬ, nawˬ beuꞈ jaˇ tuˬ ve lehˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ k'oˆ a ve G'uiˬsha ve awˬ ha chaw piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw leh piˇ ve chaw g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ piˇ yoˬ law k'o, nawˬ dawˇ k'o G'uiˬsha ha lehˬ a heˆ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ ve le. Chi ve chaw hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpehꞈ ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve, piˇ laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, piˇ laˇ ve ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ le piˇ laˇ piˇ laˇ piˇ laˇ piˇ laˇ ve, piˇ ve chaw hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha le. Chi pa taw leh liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Htawˇ pa taw awˬ bon uiˍ ve le k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chaw yaˇ ธรรมดา kaꞈ ca dawˇ daꞈ, ca dawˇ a nyi le chi ve caˉ daꞈ leh, hk'e nawˇ mehˍ laˇ. A lo htoꞈ ma te nuˇ teˇ yehˬ mehˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ meuˇ chu nuˬ k'oˆ leh, puiˉ nyi kaꞈ nyi maˇ sha, puiˉ Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ kaꞈ, puiˉ ha lehˬ kuiˬ kaꞈ a mawˬ htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh k'ai ve le nuˇ teˇ yehˬ mehˍ. Ngaˬ mawˇ nyi haˍ jaˇ nawˬ g'awˬ deˇ loˍ ve le na ma. Htawˇ nawˬ a caˇ daꞈ ve ca ca k'oˆ la. Nyi haˍ nyi haˍ kaꞈ hk'e ceh ve nawˬ a caˇ daꞈ ve. Naˍ mvuh teˇ deˇ peuˬ k'awꞈ hk'awꞈ a laˇ le. Cawˇ cawˇ ve mehˍ naˍ mvuh k'oˆ a ve nawˬ a caˇ daꞈ le. Naˍ mvuh leh caˬ mvuh ceh caˇ daꞈ ve nuˇ teˇ yehˬ le nawˬ a caˇ daꞈ. Nawˬ nyi haˍ nyi haˍ hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ mvuh nawˬ ve meuˇ chu nuˬ te ve nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve caˇ daꞈ leh, nawˬ hpu teˇ hinˉ suhˍ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh hehꞈ, naˍ mvuh nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon k'oˆ leh piˇ nyi. Naˍ mvuh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le nawˬ dawˇ k'o, naˍ mvuh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, po htawˇ chaw luˬ kuiˬ nawˬ ma te chi hk'e liꞈ hpu ngaˬ ca piˇ la ve le k'oˆ tuˬ ve le. Haˉ k'o yehˬ nawˬ mvuhˇ nawˬ yuˬ leh k'oˆ tuˬ ve le. K'oˆ puiˉ law k'o awˬ hk'aw ve yuˬ tawˆ leh hehꞈ nawˬ ve liꞈ hpu nawˬ yuˬ k'oꞈ e k'oˆ tuˬ ve le. Awˬ hk'aw ve oˇ yehˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu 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 shiˍ leh hk'e leh awˬ hk'aw nyi nyi tiˉ mawˬ a teˇ htaˇ naˍ mvuh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hehˉ le k'oˆ ve le. Hawˬ tuˬ ve hehˉ leh mehˆ g'uiˬ shu te leh pu tuˉ hpu kaꞈ tiˉ piˇ laˇ ve law k'oˆ leh, hawˬ tuˬ ve hehˉ laˇ mehˆ leh ha lehˬ tuˬ ve hehˉ laˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw, piˇ ve chaw hk'e leh haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chaw hk'e leh, nawˬ ha lehˬ tuˬ shu ha lehˬ tuˬ maˇ mawˬ ve law k'o, nawˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh chi hk'e oˇ hk'e te ca k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ nyi le, nawˬ piˇ nyi oˇ ve ha lehˬ tawˆ la ve mehˍ le. Hpeuꞈ meuˇ shiˍ teˇ shiˍ taˆ piˇ a, caˇ caˇ piˇ a, maˇ heˆ kaꞈ g'aˆ teˇ hkeh piˇ a, dawˆ caˇ piˇ a, vaꞈ teˇ hkeh taˇ piˇ a, hu leh awˬ hk'e le tiˇ caˇ piˇ a. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu g'a yoˬ law k'o shu ha lehˬ ve k'oˆ ma. Shu htaꞈ ha lehˬ ve mawˬ gaˇ yoˬ law k'o ngaˬ huiˉ maˬ venˇbaˆ taˍ chi hk'e k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ taˇ piˇ a, piˇ a nyi hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chaw nuˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Henˇ shiˍ le chi ve caˉ daꞈ leh, awˬ nu ve teˇ maˬ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ hpehꞈ ve chaw hk'e leh nawˬ shu htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'oˆ gaˇ ve piˇ ve chaw g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ shu htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ shu nawˬ htaꞈ g'aꞈ maˇ k'oˍ laˇ tuˬ ve laˇ. Nawˬ shu htaꞈ hpu ca piˇ maˇ heˆ kaꞈ shu htaꞈ ca hk'a ca taˇ piˇ maˇ heˆ kaꞈ shu mawˬ htawꞈ teˇ hkeh ca lawˬ piˇ lo shu nawˬ htaꞈ g'aꞈ vaˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ lehˬ. Poˬ teˇ ceh chehˇ leh mawˬ htawꞈ plu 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 gaˬ g'a te leh mawˇ hehꞈ shawˉ hehꞈ ca vaˇ, htoꞈ ma le, hehꞈ mawˬ htawꞈ teˇ hkeh taˇ la nawˬ htaꞈ oˇ cheˇ k'ai le, taˇ ca k'oˆ geu hpaw chi hk'e awˬ k'oˆ geu tuˬ ve k'oˆ ve, nyi ma hk'aw tuˬ heuˆ gaˇ ve naˉ awˬ tehˬ hpehꞈ ve lo k'o cawˇ dawˇ ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ tehˬ awˬ na piˇ ve shawˉ g'a piˇ leh hehꞈ nawˬ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ pa taw leh nawˬ yehˇ, hehꞈ nawˬ haꞈ g'awˇ pa taw nawˬ yehˇ k'o poˬ htoˇ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ peuˇ nawˬ geh awˬ laˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Na mvuhˇ na vaꞈ awˬ ca vaꞈ awˬ ca faˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ hk'e tuˬ yoˬ le. Chehˇ chehˇ leh mawˬ htawꞈ teˇ hkeh ca lawˬ piˇ ve law nawˬ, yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te te, mawˬ htawꞈ teˇ hkeh ca lawˬ piˇ ve g'a ve pa taw leh peuˇ ha lehˬ jaˇ ve. Mvuhˇ shawˉ yawˇ yehˬ k'aw, yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw juˇ g'a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ tuˬ ve leh, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ shehˍ nyi shehˍ k'o yawˬ zuhꞈ meuˇ kaꞈ maˇ k'a taˍ le. Chehˇ chehˇ leh mawˬ htawꞈ teˇ hkeh ca lawˬ piˇ k'o leh, nawˬ geh laˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve ceh teˇ g'aˇ maˇ heˆ, htoꞈ ma te kuiˬ te cawˇ ve caˉ leh hkehˇ tsuhˇ cawˇ hkehˇ g'awˇ tsuhˇ laˇ ve le. Yehˬ suhˉ kuiˬ mawˬ k'o peuˇ suhˉ laˇ tuˬ yoˬ. Suhˆ htu kuiˬ mawˬ k'o htu baˬ laˇ tuˬ laˇ teˇ yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve kehˬ. Nawˬ piˇ ve teˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ ve, piˇ ve teˇ htaˇ yawˇ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e leh, k'ai k'ai laˬ laˬ yaꞈ k'aw te tuˬ lo taˍ nawˬ hk'aˇ hk'aw hui leh nuˇ shaˍ laꞈ Hpiˇliˆ yehˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, naˍ mvuhˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'awꞈ k'oˆ to la k'o, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve biˇ a naˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ jaw jaw ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ca k'oˆ to la ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a g'a ve chaw awˬ bon uiˍ g'a ve maˇ k'oˆ le. Awˬ bon uiˍ g'a teꞈ chiˉ maˇ g'a g'a awˬ bon uiˍ g'a k'oˆ ve chaw hk'e leh maˇ biˇ a ve oˇ chaw. Naˆ tsuhˇ taw tuˬ loˍ ve yuˬ te leh naˆ tsuhˇ taw hpehˇ na e tuˬ ve caˉ daꞈ leh, hk'e k'o piˇ ve chaw hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ piˇ ve teˇ htaˇ shu ha lehˬ la ve, ha lehˬ puiˉ ve chaw hk'e leh daꞈ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ a law, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw le. Nawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve, nawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ, nawˬ piˇ ve yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mawˇ piˇ ve yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ le le yawˇ mawˬ leh teˇ pawˆ le le yawˇ g'a yehˇ htaˇ, teˇ pawˆ le le yawˇ oˇ ve htaꞈ ca caˉ daꞈ ve htaˇ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ceh teˇ maˇ heˆ. Nawˬ piˇ a teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve, yawˇ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ceh teˇ maˇ heˆ, yawˇ nawˬ htaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ, hpehꞈ sha paw sha piˇ-oˆ, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ htaꞈ kaꞈ naꞈ cawˇ ve naˉ le, yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ piˇ a pa taw leh maˇ dawˇ nawˇ, nawˬ htaꞈ teˇ naꞈ pfuhˍ laˇ ve, cawˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ chaw g'a k'ai piˇ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pfuhˍ laˇ ve le. Naꞈ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, sheˍ maˇ k'o g'a g'euꞈ maˇ, sheˍ i k'o g'a g'euꞈ i k'oˆ lo, nawˬ shu htaꞈ piˇ maˇ k'o nawˬ kaꞈ g'a maˇ ve, shu htaꞈ piˇ i k'o nawˬ kaꞈ g'a i ve. G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon oˇ hk'e te naꞈ laˇ ve, yawˇ bon naꞈ lawˬ laˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ nawˬ htaꞈ oˇ hk'e te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh piˇ ve chi awˬ hk'e leh, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'o, piˇ ve chi g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ piˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve hk'e le chi yuˬ leh awˬ hk'e leh, haˍ ve g'awˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw htaꞈ ga piˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve chaw, piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve. Leh Liꞈ hpu chi ve piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ tehˬ k'o, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ mehˍ le. Ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˇ dawˇ awˬ hk'aw maˇ bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha hto piˇ a ve hteˇ, Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha geh g'a ve. Awˬ lawn k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ leh g'aꞈ te cawˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ pa taw leh le. Haˉ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hk'e nawˬ ga piˇ kaꞈ, maˇ te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ. Chi pa taw leh ceh hk'awꞈ le, 2016 hk'awꞈ g'a peuˬ ve mehˍ chi, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ pa ngaˬ hui chehˇ ve, mehˇ hk'awꞈ k'o 2017 hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ laˇ-oˬ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Mehˇ hk'awꞈ k'o 2017 hk'awꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ nyi cawˇ ve, taˍ nawˬ-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaˍ nu laˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui meh piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve pa taw leh, a shu le ngaˬ hui piˇ cawˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo shaˍ leuˉ leh chi teˇ ha pa Christmas ha pa hpehꞈ ve le, piˇ ve ha pa hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te leh dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma piˇ a le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ le, dawˇ nyi cawˇ ve, yuˬ yehˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, leh nawˬ awˬ to nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve, yuˬ yehˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu cawˬ le. Nawˬ yehˬ hawˉ yehˬ na ve, nawˬ hk'aˆ ve, nawˬ ve อำเภอ ve, nawˬ ve จังหวัด ve a shu cawˬ le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ law. A suhˉ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hk'e htaˇ le, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yaˇ nehˬ paˍ, yaˇ nehˬ paˍ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le. K'oˆ laˇ-oˬ, nawˬ shehˍ laˇ. Yaˇ nehˬ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve chaw mvuhˇ shawˉ paˇ awˬ kaꞈ laˬ-oˬ, sha g'uˇ suhˍ hk'e laˬ ve hk'e te leh, yehˬ k'a awˬ lawn pa haˉ cawˬ ve naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ hk'e k'oˆ leh, ngaˬ miˇ ma ngaˬ geh hto laˬ leh le, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ, a meh teˇ keu haˆ maˇ, a meh teˇ keu maˇ k'awꞈ la g'a hk'e te g'a, teˇ nyiˇ naˍ riˍ yoˬ k'oˆ piˇ g'a. Hk'e te law sheˍ law k'o, teˇ nyiˇ naˍ riˍ g'a oˇ hpaˇ. Oˇ hk'e te leh law leh, awˬ leh meuˇ g'a leh ngaˬ gaˬ la leh, naꞈ uˉ te daꞈ piˇ ve, naꞈ uˉ te piˇ ve le. Ngaˬ miˇ ma chi hk'e k'oˆ laˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ miˇ ma nyi ma haˍ leh awˬ miˇ ma g'aꞈ kehˇ ve chi teˇ g'aˇ k'o a moˍ jaw k'oˆ ve le. Awˬ miˇ ma yawˇ haꞈ jaˇ, nyi ma haꞈ jaˇ peuˬ htuˇ ngaˬ miˇ ma k'oˆ ve pui uˉ hkuiꞈ tcaˇ leh, aˉ pawˇ hpaꞈ teˇ geh shiˍ ve k'oˆ ma ne nyi ma haꞈ jaˇ k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kehˇ meuˬ ve k'o chi hpaˇ le. Ngaˬ teˇ peu-eˬ na nyi piˇ k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ yaw ve, g'aˇ hteꞈ yaw piˇ dawˇ ve awˬ lawn k'o, g'aˇ hteꞈ yaw baˬ k'o, yawˇ nyi ma sha lo, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw le. Chi beuꞈ chaw yaˇ chi naˍ paw nyiˇ paˉ loˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw chi maˇ jaˇ le. Shu kaꞈ yaw nawˬ kaꞈ yaw, shu kaꞈ yaw nawˬ kaꞈ yaw, shu kaꞈ yaw nawˬ kaꞈ yaw k'o leh meuˇ kaꞈ awˬ kaꞈ leh chi cawˬ guˆ daꞈ peu-eˬ ve hk'aˬ hk'e ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'e te leh yawˇ yaw ve g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ na leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ yaw peuˬ a laˇ leh yawˇ g'aꞈ nyi ma sha mawˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ heuˆ jaw k'oˆ ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ shiˍ, yawˇ miˇ ma chi teˇ pawˆ le le kaꞈ yawˇ heuˆ a k'o chi teˇ k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ ve ce k'oˆ ma yawˇ miˇ ma. Chi teˇ hkui ve awˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve k'o yawˇ heuˆ a ve. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi hk'aˬ nyiˇ ha pa maˇ heuˆ a k'o ngaˇ hk'awꞈ a pa heuˆ a leh shu k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ ve ce yawˇ hk'aw leh. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi teˇ ha pa teˇ heuˆ a ve hk'e te leh awˬ hk'e leh shu k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ ve, yawˇ baˬ laˇ ve k'o. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ chiˇ a leh, puiˉ hk'a dehꞈ heuˆ a yoˬ dawˇ leh hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve le. Oˇ ve pa taw yawˇ kehˇ ve. Ngaˬ g'a kaˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi miˇ ma suh k'o peuˇ nuˇ hk'e tcuh zuh tehꞈ kawˆ k'oˍ paˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haw mawˬ ve a. Poˬ htoˇ chi hpawˇ miˇ ma haꞈ jaˇ law, hk'e naˉ naˉ haꞈ ve, hk'e naˉ naˉ awˬ miˇ ma haꞈ puiˉ k'oˆ ve chaw ca na nyi ve awˬ htawnˍ pa taw hpawˇ hk'e naˉ haw ve le nawˬ k'oˆ piˇ leh, ha lehˬ jaˇ teˇ pawˆ k'o awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ yoˬ k'oˆ leh, Oˇ ve hawˬ law k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi bawˇ chi awˬ hk'e leh hawˬ teˇ maˇ hawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ miˇ ma yawˇ kehˇ mehˍ le, peuˇ yawˇ nyi ma haˍ jaˇ, yawˇ miˇ ma chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hk'aw leh iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ a te chehˇ ve cawˇ ma le. Iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ a chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, shaˉ te laˇ law ce, shaˉ ce g'aˆ shaˍ meuˆ keu leh g'aˆ shaˍ caˇ tcuh laˇ law k'o, g'aˆ shaˍ caˇ k'o, yawˇ hk'aw leh g'aˆ shaˍ caˇ leh iˉ kaˆ dawˬ k'o leh, peuˇ k'ai-o k'ai-o cawˇ mehˍ teˇ pawˆ teˇ nyi ma hk'aw chiˆ te chehˇ maˇ k'ai-o k'oˆ ve, yawˇ hehˉ leh a shaˍ laꞈ cawˬ hehˉ leh hk'e k'oˆ ve le. Naˍ na laˇ. Hk'e te yawˇ chi awˬ hk'e laꞈ hk'aˇ teˇ ca nyi law k'o, yawˇ miˇ ma k'awꞈ la tuˬ ve caˉ daꞈ leh, aˉ poꞈ yuˬ laˇ nawˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ nawˬ miˇ ma aˉ poꞈ kaꞈ chaw shaˉ pehˆ tuˬ te baˬ k'oˆ la leh, yawˇ hk'aw yuˬ piˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e leh shehˆ nyi gaˬ k'awꞈ la tuˬ ve k'o, shawˉ k'o biˇ ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le ngaˬ. A lo yawˇ miˇ ma k'awꞈ la tuˬ ve yawˇ cuˇ caˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ ngaˬ geh laˬ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ awˬ mawˇ hpiˇ hk'e le te leh, yawˇ miˇ ma k'awꞈ la g'a tuˬ ve a, bon g'a ga lawˬ laˇ tuˬ ve, g'a ga, oˇ ve awˬ shaˉ teˇ pehˆ tuˬ ve g'a ga te baˬ laˇ tuˬ ve a, ngaˬ awˬ chi awˬ hk'e leh paw mawˇ ma hk'e le te leh le, oˇ hk'e le te k'awꞈ laˇ tuˬ ve a, ca dawˇ law law k'oˆ ma yawˇ. Ngaˬ k'oˆ piˇ, nawˬ yaꞈ awˬ mehˍ k'oˆ piˇ, nawˬ chi hk'e te laˬ ve ngaˬ geh a. Nawˬ miˇ ma k'awꞈ la tuˬ ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. Hk'e te chi teˇ yanˇ g'awˬ na piˇ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ jaw leh a tehꞈ na nyi piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ maˇ haꞈ yuˬ jaw k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ gaˇ leh nawˬ miˇ ma k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la ve teh taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a tuˬ ve a loˍ a. Nawˬ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ htaˇ nawˬ miˇ ma ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai oˇ ve a. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh le, awˬ leh meuˇ kaꞈ leh yawˇ awˬ to kaꞈ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ a leh awˬ hk'e leh bon lawˬ piˇ ve le, yawˇ htaꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve, yawˇ miˇ ma awˬ lawn htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te bon lawˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ la leh k'o, yawˇ hk'aˇ ve saˍ laꞈ nawˬ hk'e le kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ saˍ laꞈ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Yawˇ awˬ viˉ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ deˇ laˇ ve, yawˇ hk'aˇ ve saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ ve k'o. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh bon lawˬ piˇ peuˬ leh le, hpu kaꞈ ciˉ taˇ piˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ laˇ ve chaw naˍ manˇ kaꞈ maˇ cawˬ shu geh teˇ nyi chi baˬ lawˬ laˇ leh keu laˇ leh aˉ meh haˉ kaꞈ maˇ zaꞈ ve, yawˇ yaˇ ca nyi haˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, yawˇ miˇ ma k'o awˬ hpaw meh ve, yawˇ awˬ yaˇ ma awˬ yaˇ miˇ ehˉ k'o da meh ve k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh le. Shu kaꞈ heˍ lehꞈ laˇ jaw leh k'oˆ ma, ngaˬ hui mvuhˇ chehˇ ve ce le. Oˇ htaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ pon htaˇ, nawˬ a shaˍ ve k'oˆ leh awˬ lawn nawˬ a shaˍ ve peuˬ Htaiˇ liˇ kanˉ g'awˆ paˍ awˬ saˍ laꞈ Hpiˇliˇ-oˬ k'oˆ leh hk'e te loꞈ la k'oˆ ma le. Htaiˇ liˇ kanˉ g'awˆ paˍ k'oˆ tuˬ cawˬ hk'a saˍ laꞈ Hpiˇliˇ k'oˆ la k'o awˬ piˍ teˇ g'aˇ yawˇ htawˇ g'a ve le. Maˇ shaˍ ve chi teˇ g'aˇ ca heˍ lehꞈ laˇ ve tzuhˬ poˬ lonˉ lo k'oˆ ve le. Hk'e kaꞈ saˍ laꞈ Daˍviˆ ngaˬ maˍ laˇ jaw ve mawˇ teˇ ve, LBS saˍ laꞈ Daˍviˆ le shu awˬ caˇ lawˬ laˇ-oˬ ve law k'o hk'e leh loˍ ve pa taw leh, ciˉ piˇ aꞈ k'oˆ ve, hk'a ma piˇ ve cawˬ nawˬ cawˬ k'oˆ leh, oˇ ve kaꞈ ciˉ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ mawˬ daꞈ chehˇ sheˍ mehˍ yawˇ htaꞈ le oˇ teˇ g'aˇ chi ngaˬ heˍ laˇ paˍ oˇ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o leh, laꞈ sheh kaꞈ maˇ daꞈ, hkui sheh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ le. Kawˇ lawˇ paˍ ve g'awˬ laˇ ve mawˇ ngaˬ aˉ k'aꞈ ca teh la ve k'oˆ ma. Oˇ mawˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ hk'e te leh yawˇ nuˇ meuˇ faˉ k'oꞈ e te ve ceˇ, hpu maˇ cawˬ leh hk'e k'o chaw ศูนย์คริสเตียน k'oˆ ve pa taw leh chaw ca g'awˬ k'oꞈ la ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ te piˇ leh meh saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chaw mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh k'oꞈ e-oˬ. Hk'e te leh oˇ aˉ kawꞈ taˆ la leh awˬ g'awˬ te caˍ piˇ leh naꞈ uˉ g'awˬ te daꞈ leh awˬ hk'e leh chaw meuˇ faˉ paw chehˇ ve yawˇ k'oꞈ e te ve hk'e k'oˆ la leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ ngaˬ kaˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai leh mvuhˇ loꞈ meh deh kuiˬ awˬ lawn k'o shu teˇ pawˆ heˍ laˇ jaw leh le, heˍ lehꞈ laˇ naˍ dawˇ leh, kaˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ leh loꞈ meh deh kuiˬ toˍ aˉ vuiˬ piˇ k'oˆ ma chaw meuˇ faˉ ve le. Toˍ aˉ vuiˬ sheˍ leh awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ hpu kaꞈ ciˉ lawˬ piˇ hehꞈ vuiˬ ca k'oꞈ e k'oˆ leh, hk'e te leh piˇ ve chaw k'oˆ leh, ngaˬ k'awꞈ caw k'awꞈ la leh oˇ, k'awꞈ caw k'awꞈ la chaw paˇ kaˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ oˇ heˍ oˇ maˇ oˇ hpaˇ cawˬ. Awˬ tehˬ tehˬ oˇ heˍ cawˇ maˇ oˇ kaˇ ciˇ cawˇ ve, toˍ aˉ vuiˬ piˇ ve oˇ ciˇ leh meuˇ faˉ k'oꞈ e cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ heˍ-oˬ, heˍ lehꞈ laˇ ve. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e naˬ hk'e k'oˆ leh le ngaˬ miˇ ma kaꞈ shu heˍ lehꞈ laˇ jaw leh heˍ lehꞈ naˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yeˇ maˇ uiˍ heˍ lehꞈ maˇ heˍ lehꞈ ngaˬ ha lehˬ ve chi teˇ g'aˇ cawˬ k'o leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na pa haˉ cawˬ leh yawˇ miˇ ma awˬ tehˬ awˬ na yawˇ nyi ma haꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Le yawˇ miˇ ma yawˇ haꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hk'e te leh leuˉ leh awˬ yanˇ g'a yehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ tcuh ve. Ha k'aˉ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ nyi ma sha-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ e mawꞈ naˉ, maˇ shuˍ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ lawn teˇ g'uiˬ k'awꞈ kaˇ tuˬ ve heˆ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw chaw pa haˉ cawˬ ve chaw cawˬ ve mehˍ le. Nawˬ dawˇ k'o oˇ kehˉ sheˍ te a mawˬ ve, kuiˉ ve nuˬ e te a mawˬ ve chaw hk'e leh ha lehˬ ve teˇ beuꞈ ve teˇ maˇ heˆ, yawˇ hui ga tuˬ loˍ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, teˇ law maˇ k'oˆ teˇ law caˉ daꞈ leh ga tuˬ loˍ chehˇ ve, piˇ ve chaw hk'e leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ ve law ga piˇ chaw chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh le. Oˇ hk'e te law k'o, g'aˇ hteꞈ haꞈ luˬ tiˍ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, piˇ Piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw uiˍ ve taˇ heˆ mehˍ le. Yaˇ yehˇ nawˬ nyi a nyi, nawˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve hpu piˇ leh hkaoˍmonˇ vuiˬ tcuh kaꞈ, hkaoˍmonˇ vuiˬ hk'awꞈ la k'o, a pa tcuhˉ ca neꞈ tcuhˉ ca k'o pehˇ nyi k'awꞈ chiˇ nyi leh maˇ caˍ k'oˆ k'oˆ ma le. Awˬ pa awˬ e htaˇ hk'a gaˬ ve hpu kaꞈ awˬ pa awˬ e piˇ vuiˬ tcuh ve, hk'e kaꞈ k'awꞈ lawˬ caˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˍ laˇ sheˍ. K'awꞈ yuˬ caˇ piˇ-oˬ, k'awꞈ zuhˆ hawˬ ve vaꞈ guˬ te ve, jeˬ meuˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, oˇ hk'e teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, yaˇ yehˇ ve taˇ heˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ mawˇ, ngaˬ mawˇ le. Hpu gawˇ piˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ mawˇ yoˬ. Nawˬ ve hpu gawˇ piˇ awˬ ngaˬ mawˇ yoˬ. Ngaˬ ve hpu gawˇ piˇ awˬ ngaˬ mawˇ yoˬ hk'e k'oˆ ve htaˇ, shu a maˇ pehˬ-oˬ ve awˬ pon. Piˇ ve chi awˬ hk'e leh, piˇ hkawˇ shiˍ ve, piˇ puiˉ ve, piˇ ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw mawˇ hpehꞈ ve, ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ uiˍ la ve chaw ve taˇ heˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ le, chi hk'aw, chi teˇ ha pa Christmas ha pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaꞈ nyi pawehˇ teˇ nyi pawehˇ le bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui te-oˬ. Hk'e te leh cawˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui na teˇ hkui ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ chi a caˉ daꞈ leh, hk'e k'o, nawˬ paˇ keu chehˇ ve nawˬ dawˇ a nyi, a shu le ga piˇ tuˬ loˍ ve, piˇ tuˬ loˍ ve, piˇ tuˬ a lo chehˇ ve chaw a shu le. Nawˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ piˇ jawˬ a nyi, teˇ pawˆ piˇ, nyiˇ pawˆ piˇ, shehˆ pawˆ piˇ a nyi. Nawˬ teˇ pawˆ piˇ a k'o G'uiˬsha kaꞈ teˇ pawˆ piˇ laˇ, nawˬ nyiˇ pawˆ piˇ G'uiˬsha nyiˇ pawˆ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh g'a ve chi awˬ hk'e leh nawˬ G'uiˬsha geh awˬ leuˉ leh k'awꞈ g'a tuˬ ve pa taw leh ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ hteꞈ piˇ k'o G'uiˬsha nawˬ awˬ bon g'aˇ hteꞈ naꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ a hpu G'uiˬsha-oˬ, kanˉ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui co ha a shaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ ka laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh hawˉ lo chaꞈ chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.